ISTV के पाव मियंग ताबरी सिंह तनाम ओक्सरी ngasi ke maroi pawda package commodity rules 1977 gi wangmada Manipur da packet tawraba sangom makhal ani miyam da yonbada mari leinaba sina yengsinre paw sagona pizari packet tawkena yoliba sanana ba polam sing asi kadimba matam da sabno karama matam da packet tawi amadi kayam koina sizna ba yabage pot ki mamal kayano packet tawriba pot adu da kari kari masal yawbage haina mayek sengna packet adu gi mathakta igadabani haina package commodity rules 1977 gi matung inna akangna ba niyom leirabasu Manipur da di niyom asi ngakna chatre masida mari leinaba singna su miyang amata changre pawdam ama मियामना पामना नोंगमदा चंगदबा याद्रबा पोचंग अमगुमना सिजनरिबा मणिपुर पैकेट तौदुना योलिबा संगोम मखल अनि डेयरी अमदी संगोम असि करंबा मतमदा पैकेट तौखिबनो अमदी ममल क्या पीबनो हाइबदु मियामदा सेंगना खंगंद्रबसु मिलीलीटर चंगागी संगोम पैकेट अमदा लुपा कुंड योनरी हौजिक मणिपुर मियामना पामना सिजनरिबा संगोम मखल अनि असि मणिपुर मिल्क प्रोड्यूसर कॉर्पोरेशन लिमिटेड पोरोमपार इम्फाल ईस्टना पुथोकपा संगोम अमदी YVU Milk Producer Company Private Limited Thobal Wang Matabana Putokpa Dairy Haidba Packet Torba Sangom Makal Ani Asini Milliliter Chamagi Packet Asiki Mamal Kiano Haiba Chap Chapathade Amadi Sangom Packet Asikar Mamatamda Packet Tokibano Haibadusu Miam the Kangande Sana Tangaba Polam Putokpa Matamda Package Commodity Rules 1977 Gi Matungina Neomasi Ngakna Chatrabadi Ain Gimijang the Cherak Fangingai Oi Haina Advocate CS Narendrana Fongdorakli. Fungiba company aduna kayam lumni masi kari porno da yori ba pot ase madudi kaidongai han bano kaidongai bo oxygen da ba yabage amadi masi choina yonno matamda magi khwadi wangna lobu yaba maman mayamna MRP ene khangari basi aina si ba khadi maramaduna hari basi yawdu so yadi kana gomana package commodity ama yonno matamda Kanano is Funga Saraga Mani Yoliving Actani Sungi was Hariba Kangu Mayam Singaduna Neo Masiana Purport Sindoma Yogadavani Karibumba Asiba Poche Mayamasi Neo Yaudana Neo Masi Wambada Neo Masina as soon as Hemgadavani and Hibamo to Kaini Yolumutam Sisida Manamadi Potu Yonbado defective good and company defective good I will say Consumer Protection Act 1986 ki makada Consumer Forum na action lobe yawde magi matakta adum lobe yawa packet pe yawa compensation pian mane singba kari umbagi pusak sil lokot pe yare amana sungiba company ado madu aine du kaine sungbana weights and measures department packet kadabani aduna adugi mataksida ma action lobe yare bani sungiba sariba company di mataksida Masigi Matanga Consumers Club Manipurna Manipur Milk Producer Corporation United Limited Forum Part Imphal East Putokpa Sangom Haiba Asigi Packeta Mamal Thadriba Madi Packet Tobugi Matam Idriba Asigi Matanga Limited Asida Wakat Kibalai Kre Adubo Nasi Power Masigi Chap Chabatabak Local Palay Hairiba Sango Makal Ani Asi Putokli Basina Atubo Matamda Package Commodity Act and Rules 1997 Asi Ngagna Chatrabadi Miyam Gi Yangduna Consumers Club Manipurna Ain Gi Thong the Wakalagani Haina Consumers Club Manipur Ki Secretary Purna Chandrana Fongdorakli Hairiba Sango Makal Ani Sida Ahogi Tabom Tukpa MRP Hadraba MI expiry date Hadraba Adu Batargadi Ahogi Package Commodity X Kimatungina Mawagi Matakta, Magi Barotogi, Nium Singse Barotogi, Magi Matakta, Consumer Protection Act, Amadi Rules Matungina, Pina, Mawagi Matakta, Pialama, Tangalani. Niongi Wangmada Putokliba, Jana Tangaba Polum Sing, Punda Maktagi, Miamna Section Bigadavani Haina, Consumer Singidamakta Tabakia Tauriba, Advocate CS Narendrana, Makatana Fongdorakli. Package commodity rules kind same Poche Mayam Singasi, section Thoransi Karikari Yage, Yaribum Kayadu Potu Ladaba, Ivasina, Consumer Ahampato Topo Duty, the Prazakodi, Kanga Potisabirun, be Indian, buy Indian and Ibo Fumasi, Consumer Oina, Masi Matan Masida, Yamna Kanava, Yamna Matan Sagadava, Amadi Infam Topa, I know Manuda Amani, section Thorang Oina, Masi hiding. ISTV News Gidamak Cameraman Nanau Amadi Ekogi Paumi Nabakumar Galoinana Paudam Zariba Sunil Kumar ISTV News Imphal Manipur Sasan Tauliba Congress Sakana Miyam Interest Tabak Taudabana Miyam Bukam Thing Wahale Haina BJP National Secretary Manipur Nagaland in Sans Puriba
Tapirgaon ng si BJP ki office da pangthokpa pawmising ga unaba amada phongdokre party asida nauna changnaba wangoi kendra gi hanagi MLA Salam Joy IS officer oramba Air Khan Tamilong Dolangi ADC member M Daniel Longpi gi ADC member Haukulan Singson amadi IMC ward number 4 gi member S Santos bu harau taram okay makoi bu Tapirgaon amadi BJP ki president te sawra sakangse amadi achambu khudol pot piki Tapirgaon na makha taradna Hauzik Manipur da chungi kalup amana lambi thingmana maram oibana state asida ka hena awaba mayuk narabasu Manipur sakana khangsin adana leiri Manipur miyam yawabas ko onanaba nagalu singba singa thengna dura unaraba matungda wari sanagani haki see lot of problems on this blockade. So the post is responded by the government of India. So we appeal the government of India also. Personally, I am going to pursue, and I would like to inform you that tomorrow I would like to visit Senapati on behalf of Bharatiya Janata Party to assess the ground reality situation. Mahanam khatarduna handak pangthu kadoriba hianglam kendra gi by election asida BJP gi candidate thadokna mai pahnanam honagani center da congress na sai tara thangna saka paikrabasu Manipur miyam na ILP chana hanana badabi tawbada namsin na thamba haibis lebak thibani BJP gi makedi gi Manipur miyam gi damakta pangba yaba mateng pangani haki The ground reality situation, and if possible I would like to meet the Naga leaders there and get the ground reality, ground zero issues which I can be highlighted to Government of India for amicable solutions to their issues. NPF yauna nagagi group khara nangang libo wafam masigi matangda awaya khum tawnabada nungai gadaba mande hana deputy chief minister gekhangam nangasi Govindajida anoba sang ama sangabagi thongmari lenana pawmusinga unaba amada phongdokre ukulda CRPC gi dhara samagni phumari salairamba du lokthok pahore miyam gi lanthum amadi punsinga namagi damakta tangai phadana dhara samagni phumari asi salai khibani Manipur sakana madu da phataba kari sukhan khibalite thodosigi matangda NPF yauna group khara nangang liba asi isor amadi praja miyamna kana karino haibasi khangnarbo wafamni haiki if the situation improve and automatically it will go I think sarkar ki intention se fatab tasleiti haba ko there lot of maintain tawna life and properties everywhere in the state se akoi protect tawna ba to jaben ko akoi ngangja bitu ngangja sunuda Mahatma Makataraduna economic blockade asina Manipur Pazamiam da waba pidana ba sakarasna yam kan honari hul le diba commando yauna state force ngi damakta sakana chapchana thabak paikhatli haiki ban blockade se khudong sa ba lawraga marsin hydri business le ba me ja haji batare ko mo khudong sa ba lawdana ba so ko sakana so step ka mo khat ki gani mo khang le bodom to praja sing da mutani akoi na da mi phattaba mi khrana karan jam tor kan da father action loba ya ba ponati hajari ko adana yam ing tapna tabai to da cigarette tor ga afabana kanano fatri ga sin kanano ai ba tak cigarette tor ga kana to lo ba ai na jam restraint jam leina to Barnamadi blockade asai organization kharana khulai oina seasonary basi miu bigi mayok ta sathaba crime makhal amani haina MLA RK Anand ngasi mekola kodom pokpi maning lekaida self help group hodopigi thorongba mari lenena pawmising unaba mada phongdokre mana makha tarduna kalup amakaki oiba maongda rajniti tawriba sikadonungna mai pak pangam loi handa ukrulda ADC ma hat kibaduga mari lenena ukrulda orakliba phibam adugi yenglaga sakarna section thong lokotuna state force amadi dhara samagni phumari salai kibani organization kharana makhoi oiba kudong sab launa mo honar liba silabak thibani haki NSN IM amsung bharat sarkar ani gi ceasefire Masih Manipur da sanadi haina Prime Minister Uramba Atal Bihari Bajpai amadi ceasefire monitoring chairman yauna phondok palai kharbani phibam masida praja wahan naba thabak tawroi dabani mar sarkar gi maketi gi sokan bam yang changduna chap chaba thabak paikhat hani haiki koi sigri me am kakri me am masigi ceasefire gi wapun dani aduna andokro matung da Manipur normal silakre masi amona provoke to di langre kale aduna hoji sathari ba banse absolutely nonsense. Absolutely, it is politically motivated. It shouldn't be done at all. It's a crime against humanity. Nagana hai hakamuna to haigera, Kanaka engine to haigera, UNC to haigera, Natra hui announcing any NGO to any kind of blockade at this scale. City genocide to Miki line to Lakado Mali or Masigi any outcome say these sponsored to group may say
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯦꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ Sangai parauda liba kungdongbam chawba kowa Imphal East ki video oiba mioy asigi yumgi gate mayada ngasi ayuk pung 3 makharom tarak matamda hand grenade ama leramne police na aswa ngam yaudana lokhatkre hari National Teachers Award 2013 की मना फलक रवि बरोदा मैक्सवेल हिंदी प्राइमरी स्कूल की हेडमिस्ट्रेस के सुनीता स्टैटिस्टिक्स अवार्ड फलक रवि रामलाल पाल की ग्रेजुएट टीचर NS लाइसवन अमदी डायरेक्टर ऑफ फोटोग्राफी इंटरनेशनल एक्सीलेंट अवार्ड फलक रवि पोसंगम प्रियानंद ओपगे थरम अमंगसी कसामथोंग लेबा कसामथोंग लोंगजमले डेवलपमेंट क्लब न पांगथोखरे कसामथोंग लोंगजमले तपांगथोके बथरम मसदा कसामथोंग केंद्र के MLA एलिबोमसा अमसोंग KLLDC के एडवाइजर L नवीन चंद्रना थरमपु वने सरु याकी नेशनल अवार्ड दी के सुनीता देवीना सही खरगी ममांगदा सरकार के स्कूल दा महिरोई लेतबगी ओरंबा फिबम अदुंग सिदी अहोंग यामना उरे मियामना थमलिबा सरकार के स्कूल दा अदुंग थाजबसी माहंदना महोना सी हाइकी सबगेस ओइकिबा MLA इबुमसाना हाइकिबदा हौजिक सेकेंडरी अमसोंग हायर सेकेंडरी स्कूल सिंगदा ओजा वाटली अदुगा प्राइमरी ओजा सिंगना मसिंग थिंगमदना ले मसिदा मतिक साबो ओजा खंगतुना सेकेंडरी के थाकता लारिक तानबा ओनाबा फै वाकत वारम तौदुना थबक लेथोपगी हैनबी थादुकनबा अमसोंग सजा थुमजा हंथाहननबा अखनबा आइन सेम दरकार ओइ हाइकी से अकवा फोन रिक्रूट तौरे अखोगी स्कीम क्या सेंट्रल स्कीम क्या कनोदा खुथांगदा लिसिंग द तौई अदु मोइजि थाबम लेतना याम अवाबोरी प्राइमरी टीचर सिंगजी स्कूल लेतबा मोर सिंग द स्कूल क्या ले स्कूल ओरगदी लमांग तमीब्रा युम तमीब्रा बाप ताजते अब प्राइमरी टीचर क्या अखोगी हाई स्कूल दा सेकेंडरी स्कूल थाजन बयो अखोगी क्वालिफाई ओरगदी मरु फै अदु ओरगदी मोइसि फरी फरगा मोइ इनिशिएटिव पिबोइना मोइ अगुले तोबियो Rotary Club Imphal na sahi khuding leptana satharakpa layek pa sangam nabagi sarukam oina mahiru singi oiba painting competition amangasi Mantri Purkida Labor Multi Service Center hall pangthokre category ahum thona khaidokuna sathaki ba competition aduda my aim in life amadi communal harmony in Manipur haibasita pangthoki layek pa sangam nabaduga mari lenana Rotary Club of Imphal ge secretary Dev Kumar Thodamna angang singda leiba makhogi painting oiba skills sing amadi creative ideas sing miyam khanghan bangam na papadamda competition asi pangthokpani haki masi koina sahi kudingni pangthokpagi pandamdi karino bo angang singda makoida layek pa skill leiba sing aduga khara makoida koina piri ba thim masi ka sana mongda putakta koina piraga koida creative oiba makoi ideas sing do expose tawnabugi kudong chab du pibri angang singda Social Lagliba Akobigi Pipum Kanbagi Pandamda Lions Club of Imphal City Nangasi Nongmajing Sindaliba University of Sanamahi Culture gi campus ta Uchara Kaya Thakre Haibong Amadi Hainong Singba Mahi Chabiyaba Uchara Samangarom Thakibat Club Sigi President Dr. Konsam Gopal General Secretary Lokeshwar DC K Manoranjan T.S. Koso Ibazabidhu Amadi T.S. Mahendra Pratap Sungami Kyana Savyaki Thongamari Lenana Sanamahi Kyung Sabdamating Wanana Balopal Sing Taret Samanga Club Ki Maketi Mating Panki Club Ki President Dr. Gopalna Ngasi Usara Thabaki Thabak Pakalibasi Lions Club of International Gi President Piba Protect Your Environment Haiba Program Gi Makadani Campus Asida Uthaba Hanaki Asina Maridak Suba Chahini Mamang Say Sing the Takiba Sing locality na Putapa Amadi Langmai Sakpati Sikwa Yaw Sing Asi Tok to Nana Sindu Aikogi Environment can see Harabdi Uwamarang Kaina Thaba Matautai Punduki. Performance in the Tajari 2010 the Satana Tajarkuni Taja Tariba Using Asi Queen Tabasi Lona Mahingi Adu Kudong Sava Kani Mahusagaba Sing Manda Ukano Sing Jambakangu Hagarama from me from Mankan Misina and May Taraku Matagi Ayamba which is Hokiba Mangi Biaure Aruguma Mangi Bissing so Amu Sindenaba Haidana Koi Nasi program Sisu Pangtok Javani Losla Pamaru Pau Amukan Pizari Package Commodity Rules 1977 की वांग मदा मणिपुर दा पैकेट तौरबा संगोम मखल अनि मियाम दा योन बदा मरी लेने बसंग ने यंग सिंद्रे ISTV की पाव में ताबिर बसंग अमुकन खुरम